Arlong hedi netum non bap phudampo. Hedi ajo. Netum inglong hedi si pukok pu ta pu he. Inglong akok pu. Nangtum koson tong pu ne. Mo nangthan tha dei ha. Ho lake bap phu arleng se dele. Pine jharu hevat ve. Jharu jo pangthai se pine. Ho lahan la hedi jo. Ho lahan tepe abang ke. Bap phulok lo. Inglong akok dei lake. Inglong ahidi, inglong ahidi. Kok pusi pu netum nangtum koson tong pu pone. Tepe arje mena abang ke. Kachepangtang lok lo. Ya kong chepherang lok lo tepe abang ke. Tanong netum an nangtheng pon ba. Jo, bap phu chat pik lake inglong sami. Hello guys, yo non jo ale bap phubom lo, jo lo tepe ta ho bap phubom lo, pare jo bang ho ho pu. Lason hedi atobor ajo hedi, mate adora ajo. Ma bap phu ke netum abang ale bap si kephu jo banghini. Oh, ale bap abang phu lap lo. Pare hala ne ik ta phubom lo. Netum banghini ne phu pen si nangphu lo ho. Pare pu jo. Ne penap jharu bagan si sapha pu jo le. Mate jharu bagan si pan pu. Kahevat he. Kepan kahevat ili Karbi lam do ho. Lahin ta lalo, parke jo la mendu hin ta lalo, jharu bagan side lo, kata. Par la chek lo, chek bagan laso abang ke. Au la ta bap phubom ni ha. Non de ta phupo pulo ya. Terang terang oh. Arun so. Pachat hektik hektik lagi ha. Abdul ado lapen. Holo sebang ga Muspuri. Sebang Bramun. Sebang ga Sibor nan sebang ga. Arnam sai da do mia inut dopo. Au la photo blog au la ga. Mojit kedam nangdun jui dang. Jo, non abang ke hem dampo pulo mane bata utang lo, ije jota. Mate non hem dampo. Ekdom gorom chojak kam chok lo. Kalau kita nggak hitak lah. Hok kam ta dambom lo. Nah, jharu bagan side lo. Pina ke laso jolo hebat ko. Sob jharu, jharu side lo. Thek, ini kali penjara thek ko. Camera mi ore phone kom dam. 10 toka phone. Kom dam phone le. iPhone cholong thek ante. iPhone camera pu tangte kelang tangte. Usu no dak ason ne man. Kisar ole. Video kori bang ke. Nang tang time ong hedi bang sungkreng lap aja. Edit dei dei ini ke edit dei ho. Anda chotang lo jat lo jo, Jamrong sa. Jamrong jam, jam 5 ke chini. Oh, an iso, kelang lo. Kelang kontom pade ho, an iso ong la. Lahenlo arlong ingnar pu luntum. Di asar sar temu ir. Arlong ingnar pu lahenlo jo. Ingnar son thot ti. Mane pu pen video mar sa ingnar son lo jo. Lasi itum arlong ingnar pusi lake bang asar sar temu thanlo. Nangtum nangketheng ke kepon son son lo jo. Pu itum nangke son apisi pon. Inghor non ema de bhoksong hinang de ite lason inghor nangji. Naho korjang seta he. Konjong korjang ke. Kam kam di bang ke. Thenglo. Jingta ka piat ba. Non emang kemede, non pare tum rong kele lo jo. Non arleng sum bom lo. Sao korjang ke. Jingna no. Jo la te rong lo ha jo la he. Hu la ke thoi along le lo. Ate thoi he di lo. Hu la ke rong lo ke. Mane pu pen sunang ko jo. Pare rong le lo.